SEB optimaalse pensionifondi tulemus jäi teises kvartalis kergelt miinuspoolele. Aasta algusest arvates on tootlus aga mõõdukas plussis. Meie fondide tootlused on viimastel aastatel märgatavalt paranenud ning SEB-s pensionikogumist jätkanud või oma pensionivara meile üle toonud inimesed on teinud hea valiku. Ajavahemikus märtsist juunini aktsiaturgudel suuremaid liikumisi ei toimunud, kuid nõrgenenud dollar muutis Ameerika aktsiate tulemuse Euroopa investorite jaoks negatiivseks. Maailmamajanduse taastumine jätkub ning ettevõtete tulemused on olnud julgustavad. Tööturg on tugev ning tarbijad on oma otsustes üha julgemad. Ehkki Eestis on märgata palgasurvet, siis arenenud maailmas laiemalt on nii hinnad kui palgad püsinud suhteliselt stabiilselt. See omakorda ei sunni keskpankasid ülimadaled intressimäärasid ülemäära kiiresti tõstma. SEB optimaalse pensionifondi teise kvartali tulemust mõjutasid enim investeeringud globaalsetesse aktsiafondidesse, mis tänu nõrgenenud dollarile tõid investoritele kahjumit. Meie investeeringud Euroopa ettevõtete võlakirjadesse jäid seevastu plusspoolele ning samuti tõid kasumit meie Euroopa suunalised aktsiainvesteeringud. Tegime kvartali jooksul mitmeid taktikalisi muudatusi aktsiariski suuruse osas ning samuti erinevate piirkondade lõikes. Kvartali kokkuvõttes tõime fondi riskitaset pisut allapoole. Samuti suurendasime valitsusvõlakirjade osakaalu. Tõusutsükkel aktsiaturgudel on kestnud juba pikka aega, kuid me ei näe märke selle trendi pöördumisest. Maailma majanduse paranev tervis ning ettevõtete tulemused soosivad jätkuvalt riskantsemaid varaklasse. Samuti ei arva me, et investorid oleksid riskide võtmisel liiale läinud, nagu see juhtus viimase buumi tipus. Korrektsioonid on kõigi tõusutsüklite puhul loomulikud ja vältimatud, kuid praeguses olukorras ning praeguse teadmise juures plaanime me need kasutada aktsiaturgudel positsioonide lisamiseks.